Tant que mon faible cœur, encore plein de jeunesse, à ces illusions n'aura pas dit adieu, je voudrais m'en tenir à l'antique sagesse, qui du sobre Épicure a fait un demi-dieu. Je voudrais vivre, aimer, m'accoutumer aux hommes, chercher un peu de joie et n'y pas trop compter, faire ce qu'on a fait, être ce que nous sommes, et regarder le ciel sans m'en inquiéter. Je ne puis. Malgré moi l'infini me tourmente. Je n'y saurais songer sans crainte et sans espoir. Et quoi qu'on en ait dit, ma raison s'épouvante, de ne pas le comprendre, et pourtant de le voir. Qu'est-ce donc que ce monde, et qui venons-nous faire, si pour qu'on y vive en paix il faut voiler les cieux? Passer comme un troupeau, les yeux fixés à terre, et renier le reste, est-ce donc être heureux? Non, c'est cesser d'être homme et dégrader son âme. Dans la création, le hasard m'a jeté. Heureux ou malheureux, je suis né d'une femme, et je ne puis m'enfuir hors de l'humanité. Que faire donc? Jouis, dit la raison païenne. Jouis et meurs, les dieux ne songent qu'à dormir. Espère seulement, répond la foi chrétienne. Le ciel veille sans cesse et tu ne peux mourir. Entre ces deux chemins, j'hésite et je m'arrête. Je voudrais, à l'écart, suivre un plus doux sentier. Il n'en existe pas, dit une voix secrète. En présence du ciel, il faut croire ou nier. Je le pense, en effet. Les âmes tourmentées dans l'un et l'autre excès se jettent tour à tour, mais les indifférents ne sont que des athées. Ils ne dormiraient plus s'ils doutaient un seul jour. Je me résigne donc, et puisque la matière me laisse dans le cœur un désir plein d'effroi, mes genoux fléchiront, je veux croire et j'espère. Que vais-je devenir, et que veut-on de moi? Me voilà dans les mains d'un Dieu plus redoutable que ne sont à la fois tous les maux d'ici-bas. Me voilà seul, errant, fragile et misérable, sous les yeux d'un témoin qui ne me quitte pas. Il m'observe, il me suit. Si mon cœur bat trop vite, j'offense sa grandeur et sa divinité. Un gouffre est sous mes pas, si je m'y précipite. Pour expier une heure, il faut l'éternité. Mon juge est un bourreau qui trompe sa victime. Pour moi tout devient piège et tout change de nom. L'amour est un péché, le bonheur est un crime. Et l'œuvre de 7 jours n'est que tentation. Je ne garde plus rien de la nature humaine. Il n'existe pour moi ni vertu ni remords. J'attends la récompense et j'évite la peine. Mon seul guide est la peur et mon seul but, la mort. On me dit cependant qu'une joie infinie attend quelques élus. Où sont-ils ces heureux? Si vous m'avez trompé, me rendrez-vous la vie? Si vous m'avez dit vrai, m'ouvrirez-vous les cieux? Hélas, ce beau pays dont parlaient vos prophètes, s'il existe là-haut, ce doit être un désert. Voulez-vous les trop purs, les heureux que vous faites? Et quand leur joie arrive, ils en ont trop souffert. Je suis seulement homme et ne veux pas moins être, ni tenter davantage. À quoi donc m'arrêter, puisque je ne puis croire aux promesses du prêtre? Est-ce l'indifférent que je vais consulter? Si mon cœur fatigué du rêve qui l'obsède, à la réalité revient pour s'assouvir, au fond des vains plaisirs que j'appelle à mon aide, je trouve un tel dégoût et je me sens mourir. Au jour même où parfois la pensée est impie, où l'on voudrait nier pour cesser de douter, quand je posséderai tout ce qu'en cette vie, dans ces vastes désirs l'homme peut convoiter, donnez-moi le pouvoir, la santé, la richesse, l'amour même, l'amour, le seul bien ici-bas, que la blonde Astarté qui idolâtrait la Grèce, que de ces îles d'azur sortent en m'ouvrant les bras, quand je pourrais saisir dans le sein de la terre les secrets éléments de sa fécondité. Transformer à mon gré la vivace matière, écrit pour moi seul une unique beauté. Quand Horace, Lucrèce et le vieil Épicure, assis à mes côtés, m'appelleraient heureux, et quand ces grands amants de l'antique nature me chanteraient la joie et le mépris des dieux, je leur dirais à tous: quoi que nous puissions faire, je souffre, il est trop tard. Le monde s'est fait vieux, une immense espérance a traversé la terre. Malgré nous vers le ciel, il faut lever les yeux. Que me restait-il donc? Ma raison révoltée essaie en vain de croire et mon cœur de douter. Le chrétien m'épouvante, et ce que dit l'athée, en dépit de mes sens, je ne puis l'écouter. Les vrais religieux me trouveront impie, et les indifférents me croiront insensé. À qui m'adresserai-je, et quelle voix amie consolera ce cœur que le doute a blessé? Il existe, dit-on, une philosophie qui nous explique tout, sans révélation, et qui peut nous guider à travers cette vie entre l'indifférence et la religion. J'y consens. Où sont-ils, ces faiseurs de systèmes, qui savent sans la foi trouver la vérité, sophistes impuissants qui ne croient qu'en eux-mêmes? Quels sont leurs arguments et leur autorité? L'un me montre ici-bas deux principes en guerre, qui vaincus tour à tour sont tous deux immortels.
l'autre découvre au loin dans le ciel solitaire un inutile dieu qui ne vaut pas d'autel. Je vois rêver Platon et penser Aristote. J'écoute, j'applaudis et poursuis mon chemin. Sous les rois absolus, je trouve un dieu despote. On nous parle aujourd'hui d'un dieu républicain. Pythagore et Leibniz transfigurent mon être. Descartes m'abandonne au sein des tourbillons. Montaigne s'examine et ne peut se connaître. Pascal fuit en tremblant ses propres visions. Pyrrhon me rend aveugle et Zénon insensible. Voltaire jette à bas tout ce qu'il voit debout. Spinoza, fatigué de tenter l'impossible, cherchant en vain son Dieu, croit le trouver partout. Pour le sophiste anglais, l'homme est une machine. Enfin sort les brouillards d'un rhéteur allemand, qui, du philosophe, achevant la ruine, déclare le ciel vide et conclut au néant. Voilà donc les débris de l'humaine science. Et depuis 5000 ans, on a toujours douté. Après tant de fatigue et de persévérance, c'est là le dernier mot qui nous en est resté. Ah, pauvres insensés, misérables cervelles, qui de tant de façons avaient tout expliqué. Pour aller jusqu'aux cieux, il vous fallait des ailes, vous aviez le désir, la foi vous a manqué. Vous sentiez les tourments dont mon cœur est rempli, et vous la connaissez cette amère pensée qui fait frissonner l'homme en voyant l'infini. Eh bien, prions ensemble, abjurons la misère de vos calculs d'enfants de tant de vains travaux. Maintenant que vos corps sont réduits en poussière, j'irai m'agenouiller pour vous sur vos tombeaux. Venez, rhéteurs païens, maîtres de la science, chrétiens des temps passés et rêveurs d'aujourd'hui. Croyez-moi, la prière est un cri d'espérance. Pour que Dieu nous réponde, adressons-nous à lui. Il est juste, il est bon, sans doute il vous pardonne. Vous tous qui avez souffert, le reste est oublié. Si le ciel est désert, nous offensons personne. Si quelqu'un nous entend, qu'il nous prenne en pitié. Ô toi que nul n'a pu connaître et qui a renié sans mentir, réponds-moi, toi qui m'as fait naître et demain me feras mourir. Puisque tu me laisses comprendre, pourquoi fais-tu douter de toi? Quel triste plaisir peux-tu prendre à tenter notre bonne foi? Dès que l'homme lève la tête, il croit entrevoir dans les cieux. La création, sa conquête, n'est qu'un vaste temple à ses yeux. Dès qu'il redescend en lui-même, il s'y trouve. Tu vis en lui. S'il souffre, s'il pleure, s'il aime, c'est son Dieu qui le veut ainsi. De la plus noble intelligence à la plus sublime ambition, et de prouver ton existence et de faire épeler ton nom. De quelque façon qu'on t'appelle, Brahma, Jupiter ou Jésus, vérité et justice éternelle, vers toi tous les bras sont tendus. Le dernier des fils de la terre te rend grâce au fond du cœur dès qu'il se mêle à sa misère, une apparence de bonheur. Le monde entier te glorifie, l'oiseau te chante sur son nid, et pour une goutte de pluie des milliers d'êtres t'ont béni. Tu n'as rien fait qu'on ne l'admire, rien de toi n'est perdu pour nous. Tout prie, et tu ne peux sourire que nous ne tombions à genoux. Pourquoi donc, ô Maître suprême, as-tu créé le mal si grand, que la raison, la vertu même, s'épouvante en le voyant? Lorsque tant de choses sur terre proclament la divinité et semblent attester d'un Père, l'amour, la force et la bonté, comment sous la sainte lumière voit-on les actes si hideux qui font expirer la prière sur les lèvres des malheureux? Pourquoi dans ton œuvre céleste tant d'éléments si peu d'accord? À quoi bon le crime et la peste, ô Dieu juste? Pourquoi la mort? Ta pitié dut être profonde, lorsqu'avec ses biens et ses maux, cet admirable et pauvre monde sortit en pleurant du chaos. Puisque tu voulais le soumettre aux douleurs dont il est rempli, tu n'aurais pas dû lui permettre d'entrevoir dans l'infini. Pourquoi laisser notre misère rêver et deviner un Dieu? Le doute a désolé la terre, n'en voyons trop ou trop peu. Si ta chétive créature est indigne de t'approcher, il fallait laisser la nature t'envelopper et te cacher. Il te resterait ta puissance et nous sentirions les coups, mais le repos et l'ignorance auraient rendu à nos mots plus doux. Si la souffrance et la prière n'atteignent pas ta majesté, garde ta grandeur solitaire, ferme à jamais l'immensité. Mais si nos angoisses mortelles jusqu'à toi peuvent parvenir, si dans tes plaines éternelles, parfois tu nous entends gémir, brise cette voûte profonde qui couvre la création. Soulève les voiles du monde et montre-toi, Dieu juste et bon. Tu n'apercevras sur la terre qu'un ardent amour de la foi, et l'humanité tout entière se prosternera devant toi. Les larmes qui t'ont épuisé et qui ruisselaient de ses yeux, comme une légère rosée, s'évanouiront dans les cieux. Tu n'entendras que tes louanges, qu'un concert de joie et d'amour, pareil à celui dont tes anges remplissent l'éternel séjour. Et dans cette hosanna suprême, tu verras au bruit de nos chants s'enfuir le doute et le blasphème, tandis que la mort elle-même y joindra ses derniers accents. Février 1838.